yini nani hlalani phansi ke sami awethu nithe masilandele le nto kaMkhwanazi and sizayilandela sizathi chu nayo mamelani ke uMkhwanazi phinde waseqongeni ke namhlanje usi-introduce kuKat Matlala yaba uthi uMkhwanazi uKat Matlala akho muntu uenjoy ibenefits zobupolisa ngathi nguKat Matlala uthi uMkhwanazi uKat Matlala ke enjoy i-benefits to a point where ebez enjoy ukudlula uminister Bheki Cele ngokuba iminister because ezakhe i-benefits uKat Matlala bezinje uthi uMkhwanazi into nobana uKat Matlala unemoto zinje ba azikhonje akutsho mna ke kuthi uMkhwanazi uthi zinje zine if azikhonhlani imoto anazo ezi-registered under the municipality of Ekurhuleni ziregister nguMajor General Mkhwanazi caba kukho omnye uMkhwanazi onobumuncu Ekurhuleni kuthiwa ke uregisterishe ezomoto ke lo Mkhwanazi besibini waregisterisha ezomoto eziregisterishela under lo municipality yabo eziregisterisha under lo masipala so ke ngoku ezimoto as much as izimoto zikaMatlala but umasipala ubhatala yonke into for izimoto and no xa sithi yonke into guys inoba sicounter intoni idisk zemoto sicounter i-maintenance zemoto mhlawumbe nepetrol andiyazi but zonke i-expenses zezimoto zichargewa apha kumasipala because esystemini zibonakala xa sichaka pha esystemini zibonakala ngathi zimoto zikamasipala akutsho mna ke kutsho uMkhwanazi uthi ezimoto sinje okanye zinje zibonakala ngathi zimoto zikamasipala yabo uthi akaphelelanga apho uMatlala lo uMatlala usukile kulonto yoba athi ezimoto zi-registered under umasipala wathi mabazifake i-blue lights i-blue lights wi niyabazi bos ezanto wazifaka i-blue lights wasifaka i-blue lights and yazi noba imemory yenu i-good na but ke eyami very good especially kundaba zabantu kukho omnye unyaka ke kwakho omnye usisi ku-Instagram I remember very well which social media platform ku-Instagram esisa abantwana esikolweni usa abantwana esikolweni wathatha ivideo yena usemotweni emnyama tsu usisi uhamba nabantwana bakhe ubasa esikolweni wathatha ivideo esibonisa ba yena uescortwa zi-blue lights zabe nyani zisithi wi zimnyama tsu okwazo imoto ezifanayo ezininzi ukufaka zim-escorta esisa abantwana esikolweni sathi xa sisabela ba hey kwenzeka ntoni kwathiwa ngumfazi kaVusi Kat Matlala lowo uphi ngoku uVusi Kat Matlala guys uVusi Kat Matlala bendimbona phezulu entsukwini erhuqa amachina ndiqoma uthene warhuqa amachina ubotshelele izandla neenyawo ke isitsixo ndiyazi noba sesilahliwe nayo asikalahlwa isitsixo but ubotshelele izandla neenyawo uVusi Kat Matlala because ebezama ubulala i-girlfriend yakhe yabo uTebogo Thobejane ebezama yava ubanjwele ezo charges ke sithethanani nje uMkhwanazi njengoba eseqongeni ethetha ngoVusi Kat Matlala uVusi Kat Matlala ukwaba kulolo ulala ebaliwe uVusi Kat Matlala nithethanani nje guys kuthiwa ke yena uyi-businessman but abamaziyo ke akutsho mna ke kuthiwa abantu abamaziyo bathi uqale le nto yakhe yobu-businessman ngosuke abe ngutsotsi nje waselokishini yabo qalile nje waliphara wa-upgrade from ubuphara wa-hijack imoto wa-upgrade from loo nto wenza i-fraud wa-upgrade from loo nto hayi ke kuthiwa at that point ke ngoku beseku-NQF level 8 yabo kuthiwa wenyuka wathi NQF level 9 ye-criminal activities sithethanani nje une-PhD ye-criminal activities njengoba esetrongweni akanalimit kuthiwa akanalimit kuthiwa uyakwazi ukubasa ngeebullets ba uyafuna kuthiwa uyakwazi ukurhutsha ba uyafuna but nje into ayifunayo yena i-soft life and if you were yena you are standing endleleni yakhe ye-soft life kuthiwa hayi mntase kuthiwa angakubasa kuthiwa angakunethela ngebullets yava kuthiwa unganetha ibullets phezu kwakho uVusi Kat Matlala nam ndiyamoyika ningaboni nje ndimbiza ngegama kuba ke
that's why ndimbiza ngegama. Yani nani uthi ke ngokumkhwanazi adlule kuleyo mkhwanazi uthi zinintsi izinto ezibandakanya uVusiket Matlala ke nesipolisa. Kutsho umkhwanazi ke akutsho mna wabe umkhwanazi efunda nenye itext yabo ecacisa ke bakureyidwe ioffice kabanibani nobanibani and kukhutshwe ne-warrant of arrest. Yabo xa ndicinga aba banibani bafreyinyiwe ke ngoku. Yabo because uthi uGeneral Mkhwanazi into nokubana bebefida ovusi aba oMatlala bebefida imedia the wrong information, and then like in a way of like trying to frame these people. Yabo so if wena usesikhundleni esikhulu pha ebupoliseni okanye wherever in whatever unit yabo beframe ndithi mangathi mandingenza imizekelo apha mandithethe laa nto ithethweyo yewethu uthi umkhwanazi into nobana kureyidwe ioffice kabanibani nobanibani yababiza ke ngamagama. After ireydiwe kwakhutshwa i-warrant of arrest. Yabo yonke le nto uyibhale kwitext xa ubhalela article kwitext watextela uVan Wyk. Yabo emxelela uVan Wyk yenye yezi business associates zakhe. Wamxelela uVan Wyk ba hayi ke kwenzeka oku kureydiwe kwathwa athi uVan Wyk yey not good. Atsho ke ngokuphendula qoma hey kuyabheda mos abantu bayabanjwa apha kubi. Yabo athi ke na ke uMatlala uphendula uVan Wyk i-business partner le yakhe okanye i-business associate le yakhe wathi hayi it is good because uphuma kwaba ndizafaka wam. Baphuma ke abaya wamfako wakhe but andizumbiza ngagama because naye akambizanga ngagama so andifuni yabo kuthiwa baphuma ke wamfaka nyani wakhe so kuthiwa lowa wakhe ke nangoku usemanzini atshisayo but ke uGeneral akakatestify ngayo but kuthiwa hayi amanzi wakhe ayadlwabhazela kuthiwa umince impundu zishushu njengoba uGeneral emepha lo kuthethwa ngayo lo ufakiweyo pha ukhethe bethetha ngayo kula SMS okanye kula WhatsApp ebefundwa pha nguGeneral Mkhwanazi. Yani nani masiqhubeke ke simameleni le case kaGeneral Mkhwanazi. Yho ziyatshisa man ziyatshisa abantu bawikhipha kweza positions phezulu ne threatenishwa njengebullet enye okanye ezimbini uhamba uyoregisterisha imoto. Hayi guys intoni isenzayo